Karbi Longri Abirta pen Borpung Arlong Voti havar an nelitum humri dam. Nelitum humri dam pen hadak rong asar atum pen alanglitum kesung keboi alam aputhak nelitum chingki chethan pon. Alanglitum pen nangpachini pon ateng pulo tangte laso dolong ke alanglitum methang si alanglitum kim cherang ponlo. Puvoiphit sitame mo barla apor ahut lo pu tangte lang laso adolong ponraipo. Lapen laso lang ketheji lapen aparji. Laso aputhak alanglitum laso dolong kehapji aphan sitame alanglitum penang an kesung thu pon nanglo. La-anchot ta kalilang, alanglitum methang jongjong pen thuphutsi tovar sitame alanglitum chihut pensi alanglitum tovar chethu ponlo. Alanglitum CEM Tuliram Ronghang kedamtang 2019 aningkan alanglitum havar an humri dam, alanglitum laso humri dam ahut tovar selam ponpo pu alanglitum lamchak chechak tekang ponlo. Laso alamchak pini an sitame alanglitum papleng pipon thekthedet ajok laso Borpung Arlong Voti ahavar arat atum alanglitum penang an aning duk nangchepaklangdun rengpi. Borpung ahavar pu penang an ilitum theklong lapen arjulonglo. Puvoiphit sitame laso dak alanglitum kesung keboi alam, laso aputhak nelitum klardak alam rat angno kevanji aphan si itum Karbi Longri Abirta pen ladak alanglitum havar nanghumrilo. Non nelitum kedobom labangke dak Borpung Rongpi arong lapen Singna arong. Ilitum chethanlonglo laso havar along sitame nelitum kevangbom ahut nelitum theklonglo, tovar kave pen theklok angton pen masi alanglitum kechingthur asai avepinlang. Lasi non alanglitum ladak kebuchebom lapen alanglitum dak kesung keboi alam lapen ladak council pen alanglitum kopisi kerap kelong kelongle ma, laso aputhak le ilitum klardak alam kechini aphan dak rong asar atum do, alanglitum aphan le lamthe isi arju ponnang. Tangte nangliphan isi arjulang, nanglitum laso havar kebuche nangtum ningkan ko-ansi plengtanglo nangtum? Kenang ningkan dolo si ning avedetlo sitame, 51 ningkan penlo. Ningkan 1951 ningkan pen, pining an 2000, kalilo. 2020 aningkan an plengtanglo. Sitame nelitum kedam kevang tovar kadokave lapen kecho kejun avarsai abang methang si choribom choklembomlo sitame kedam kevang lapen ke se kechelang okpran kemeji aphan se chelang avarsai nelitum pini arni anta avelang. Lasi government ahin pen akerap nangpilo sitame la-an ongdung pen kalilang. Prai itum hemso longlo pen kelongle itum ta ongdung pen longlelang. Lahenlo nelitum ahin pen klardak pen kechiningridun peklangdun alam lahenlo. Isi alam arjulang, chuning la kedamtang aningkan ahut dak CEM Tuliram Ronghang vangvanglo, laso nanglitum havar along alanglitum kechechak kopi pisi chechak tekanglo? Isi ke tovar lo, laso se chelang avarsai lapen kejun alang kadokave aphan chechak tekanglo. Alangli kechechak ateng pen alangli kopi pilo non an papleng pik tekang ke? Non mar kepleng ke nelitum chetheklonglelang, lasi avelang kepleng ason ke. To choro parlo, lapen alang dunsu inut arong asar dolang, alangliphan lamthe isi arjupon sinang. Tangte akehai nanglitum laso havar along kesung keboi nei kopilo? Ahoklo, nanglitum akarju pen mesen alamlo, nelitum akesung keboi nei ke lahenlo, tovar henlo. Tovar nelitum aphan kechak lahenlo, penang an aningkan pen. Anut anut arleng kethe kethurpo pulo tangte nelitum aphan lapusonsi tovar nangchakpo. Neli le haidetlo tangte labangso tovar aphan ke neli aphrangsi klempo. Bonta pini arni ta kehai abang ke aning la batai tena election ta party party. Isi party remdet ta isi party haibomlo. Bonta lapuson ahan itum aphan anda avarsai nangpipelang. Lapen CEM alangli non chak kangthulo. Alanglitum pen la kehailo tangte, March, February miyong, 26 January, 26 January aphilo tangte nelitum laso tovar ke nang-otphitpo pulo. Chuning 26 January non election nangle, pining ta election nangle thupo. Hoito non election aphrang vanglepo tahai lo mene, seta lake akam keklem aphan kali bon pusi nelitum ining kethe dam aphan ave, athe alanglitum akechak pen nelitum aphan pini arni mo Singnar arong agamra hai alangli thanlo. Nelitum dak ningkan 60 pleng pardanglo dak kedo. Bonta nanglitum theklong, non nanglitum labang aso asai keklembom atum nangtum phurilo theklonglo, nelitum aphan rong kacheleng atovar. Number one, nelitum rong angbong hal heloving alam ke pulang ma, rong kacheleng atovar ta ave. Nelitum methang rong asor si cheklembom nangkoklo. Lapen delong, kaipho adelong pusitame nelitum la ko-an ni chepaduklo, bonta nelitum methang sorkar pen sikai si hiki nangpipi si nelitum chepaduk nangkoklo. Labangso aphan alangtum chot tahai lo mene isi alam. Bonta nelitum chetheklongle si rat pen thur si klem nangkoklo. Bonta nelitum lahai aphan pulang ma, nelitum Borpung havar kesung nei ke alanglitum pulo. Rat akangchir ke nanglitum ta chininon pusi nelitum pu. Rat akangchir ke tovar henlo. Tovar nangmesenlo tangte nelitum rat akangchir abang ke ingkrangpo, emethang akeselet pen akangchir abang ke lengchirbompo. Nelitum lasonsi matha. Bonta pini arni ta nelitum aphan kapangnoji aphan atovar avarsai aphan klemkle langbom, ba pangnone langbom pusi nelitum matha da. Isi alam nangthanlang tangte la MLA Doctor Momin alangli nanglitum havar batai ko-an nangkehumri tang ke? Alangli abang batai hini ne vangtanglo. Aphrang ladak Bithilangso school ahem nangkelang ahut vanglo, laso ta alangli chaklo. Labangso atovar aphansi chaklo. Akaprek kaprek asoso aphan ta chaklo, akam so sitame nemin nangtum aphan kar-i lahenlo pusi tovarsi chaklo. Lapen aphi alangli nangdun seta lapulo tovarsi chaklo. Bonta pini arni la chakchot avelo. Nelitum theklongle lang. Kedamtang la election ahut alanglitum campaign aphan alanglitum kevangvang ahut alanglitum pipilo alanglitum aphan nangtekang kang kan ta? Nelitum aphan lason rat aphan katekang patheklongle. Bonta lasonsi penang atum along vangpo, pine 1-2 toka tekangpo, mei meeting phapo, sikai si hini ron kang tahailo. Bonta rong nanghumri ra nelitum aphan arong arong. Nangtum arong ta lapuson pe peplang nang, bonta lapuson atovar nelitum nangpipo nangchak. Lason kevang pu ave. Rat along phapo, rat along ningje kangtan tanpo. Nelitum kaningje dunji aphan atovar ta ave, alanglitum apor pe thihek pen than kangpo. Chojun si kangpo kedamlo. Nanglitum laso havar along penang an aningkan dotanglo nanglitum ladak kedo kepathir kebuche. Isi alam rat sudang ASDC adin ahut lapen Congress adin ahut lapen non BJP adin ahut nanglitum la party kethom ke damtang asonsi non mandetlo, la BJP non alanglitum poriborton masi chipulo, la penang an develop vanlo chipulo, la party thom angbong pen nanglitum kopipilo kerap kelongdun kan te? Poriborton along abang halo kelong thu thenailo nelitum pudamlo tangte. Athe kopilo batang alanglitum Congress ahut abang ke isi chorolo, nelitum aphan ala Borpung area aphan hemso active si hum pharo isi paklolo. Lapen aphi an abang ke la pine isi hini job card sob card pilo. Bonseta non poriborton pu ahut abangsi nelitum pudamlo tangte puri dikdar pule pudam seta melo. Puri lukson pule pudam seta melo, alangtum kopi dong matha ne, alangtum isi chinilo je. Nangkepiji atumsi nangpipedet tangdet pusi. Alanglitum non ke ilitum aphan labangso ke adet, ke kachingthur adet, ba keplang adet, kethek adet pu pen apot non koson ma ke. Nelitum nangthanthe ta nanglitum la rong kevang pen thek anglonglo. Nelitum havar aphan koson ma ke. Nanglitum la local MAC batai ko-an laso havar nangkehumri kan te? Local MAC abang ke nelitum anat kevang batai hini kethom an bak dolo, vang rai rai. Seta nelitum lapu non Korkanthi si mandetlo nelitum ke, Raju Tisso lo. Alangli nanghumrilo, seta la kahumri ahut setame alanglitum ako CEM pen vangthu rapetlo. Aphi kevangthu abang ke kechakpi abang ke CEM si amut si alanglitum asarlo pachak kanglo. Seta kepleng aphan atovar si kave cholo. EM Raju Tisso, nanglitum aphan nati kopipilo nangkerap nangkepitik ang ke? Nelitum aphan nangkerap ketheklong puke kelakha ta mo bedelo. Non alangli nangkerap puke. School le pu lapu pensi vanlo, lahai hum hum ni la Borpung aphan school ta setame. Sir Raju Tisso nangkerap pusi arongtin aphan alangli aphan pudamlo tangte arleng athe pangvai kadontin anutin ahumtin amonit si keklem pura. Alangli kematha pen arongtin aphan pachethang aning pangsami pu abang ke nelitum la Singna arong nongpi arong abang ke tanong te theklongle lang. Puja le jo. Tangte nanglitum la non EM Raju Tisso nanglitum thangnat kerap avedetlo lapen non election nangle rai railo. Kevang silang arni nanglitum mate la BJP aphan nangning the silang ma, nanglitum BJP aphan nanglitum vote pi nangning hang silang ma? La abang ke nelitum ahok anuttin aphan ke pudak rekthe. Bonta nelitum akamatha lahenlo. Rat atum aphan kerap ri. Nangli hutur aphan ke nangli klemklelo ma pusi matha, jokjelo ma pusi matha. Rat atum aphan kerap kachingki, kachethan lapen rat atum aphan lamchak kepepleng aphansi rat ta ingvaipo pusi neli matha dam. Jok alanglitum jongsi mo pen neli thanlo pusi. Non abang alangtum si rap aphan kerap theklong alangtum longlokpo. Anut kaprek si akerap aphan paklang pu ta alangtum longlokpo pusi neli matha dam. Isi alam neli kejut sinar jutang laso adelong nanglitum kecheselam. Non ningkreng apor sitame nanglitum lapu jini tini ke nangtum chelat unjat pu. Te barikha apor ahut, birla apor ahut lang thelo pu tangte nangtum kosonsi ladak kechepaparpo lake? Nelitum akesung do, ningduk meme, labangso adim. Athe pudamlo tangte, first nelitum nat henlo. Arlongvoti si polling center ta bilo. La anparta aphrang sorkar pen council rally puta nelitum anatsi dolo. Bonta nelitum aphan la kopine ingchin adelong langno langna ta bonai ne, lata nelitum rat si chelanglo, nelitum rat aphan chingvai chingki ponsi itum la anamat ke ningkreng se ke itum ta sorkar atum alangli seta klem nang pusi itum klemlo. Lapen barikha ke nelitum ke kehat phan kachepar sarpimar atum langklo chuichai ta theklonglo. Dukpik mekri jangringlo, labang nangtum nangarju seta nelitum ke lapulo je. Klem nangji, dam nangji pusi mekri meklang ba ningduk ning-oi pen ta hat nangbomlo. Nanglitum silam jong ladak se kechelang ahem, laso aputhak nangli pilo pu-ik enta? Se kechelang ahem akenangsot lo. Se kechelang ahem akenangsot lo seta neli se kechelang ahem ar-i eli ar-ipik. Bonta nelitum Borpung Arlongvoti ahavar aphan amut neli thanlo. Lahai ke rat akenanglo. Bonta neli rat nangtum aphan than nangtung lahenlo. Ahem nangpilo. Bonta amonit ke nangpipe. Pudamlo ta school non nelitum hum ko-an e ason homoisa nangklanglo. Kopi apotlo pulo tangte achethe abang ke sorkar si do. Dormoha nangpipe, nangphan sakuri nangthanji, nangphan lapuson pat chedamde le pote nangphan ke lapuson homoisa nangklang pulo tangte halatum chedamji. Bonta sorkar atum animok kechodundet ason thaklo, kapangkre pen jok ahem kimnak kimnak nelitum along theklong. Non nelitum pen aberchot, nelitum ke athakchot pulo, ra, Morlangso area. Se kechelang ahem kim ke Babyorman si pohonlo. Lason athaksi nelitum along school along along ta lapusonsi manlo. Amastor school dopo dak, amastor dopo hathoi. Nelitum complain seta laso complain ke la tula langpon nyong langpangpo. Athe sorkar atum alangtum kopine alangtum aphan, sorkar atum aphan alangtum rappo. Alangtum labangso amastor ke dak le do le do, a school dak le pusi thileng jeng ta dobomlo. Lasi nelitum rat complain heno. Tangte Borpung area school aphan ke nelitum inghonji to suti igela na ason. Aning hang aling suti aphan ke bei hore aning hang aling kethan asonsi manai. Ason jo. Silam Arsulang, nangli ahin pen, ante la CEM, EM, la council along keduk kethe ding aphan nangli ahin pen, sodak pen choningri dun nangtum kopilo ante? Neli sodak pen kachoningri dun kangtung ke lahenlo. La nelitum Borpung Arlongvoti la area hini ithom bahatar pung lege. Borlangso, Sarihuti, nelitum Rengma arong, Karbi arong la kadokave pen nelitum akar-i nei lahenlo, tovar henlo. Tovar jongsi nelitum aphan nangpaplengpi thekser. Lapu tangte nelitum labangso havar pen danglok, nelitum havar det kali, Borlangso havar, Sarihuti havar, lapuson Hajongpha, la kadokave hatar apung nelitum kachingthurji aphan atovar klangji pusi neli ningthe. Riso ejang atum non kecharli dobom, kethek dobomlo, kere dobomlo, kachini dobomlo. Lasi labangso atovar jongsi nelitum aphan nangrapdetlo tangte, nelitum ta ha bang atum ason, kengsang atum ason, ha labang atum ason agari motor, ha labang atum ason ahem arit, la Borpung, Tarapung, Borlangso, Sarihuti havar ta plangji pusi neli ningthe. Lasi neli ahin pen ke sorkar atum aphan kachoningri kangtung ke lahenlo. Tovar abang nelitum aphan nangklem pira, nangli kai kali, nangli somar, nangli sumar akai ta anong pajume nang. Arnam ta nangtum aphan ahirjume nangpapi nang. Apotsi sorkar atum lapuson aphan, la tovar aphan neli langpi tha. CEM ta alangli non klemdetlo. Bonta alangli so lapen alangli su ta anong pajume nang pusi neli ahin pen choningri dun.